Mersi, e mwa osi, mo swet labienveni a tou bann kamarad zournalis pou lakonferans de pres kot mo ena le gran plezir pou lapremier fwa koz donk o non de Lalians Lepep. Me avan nou ariv a Lalians Lepep, mo pou dir kelke mo. Nou finn konn lepizod kot le tret finn alie avek le zwiser, e nou, nou ti lor terin an permanans, e kouma Sir Anerood inn dir, depi ki linn fer so lapel pou ki bann parti serye de lopozision inir, mo konstate ki o nivo de lapopilasion, ti ena enn ve osi ki le parti ki zot devan zot azordi, ti ena enn ve de lapopilasion ki nou zwenn ansam e sirtou ki nou vinn enn veritab ranpar kont ladiktatir. Mo note, kouma Xavier inn dir, ki nou bann diskision finn koumanse, e a sak fwa, kouma nou ti pe adres nou a lapres, nou ti pe dir ki bann diskision pe progrese, parski li evidan ki pa kapav zwenn enn kou e tou arive dan enn sel kou. Me, antouka, mo kapav dir osi ki letan ki pran nou pou konklir lalians, e sirtou lapriorite ki nou ti done, setadir bann diskision lor enn konsta de lasitiasion, ke se swa ekonomik e sosial aktiel, e ki bann priorite ki nou bizin adres nou, e ki bann mezir ki nou pe kontanple demin, kan lepep pe fer nou konfians, nou o pouvwar, nou remet nou o travay e nou al de lavan pou ki nou atenn lobzektif ki nou pe fixe azordi. Donk, mo ere ki an mem tan, bann diskision ki ale dan enn lanbians, ki fer dan enn lanbians tre amikal, inn konklir dan enn letan bien, bien vit, e ki li a la satisfaksion de nou tou. E azordi, mo rezwenn mwa a Sir Anerood, Xavier, Ivan, lor seki zot inn dir. E li kler, enn kiksoz ki kler avek nou, seki nou priorite, se premierman le preokipasion de lapopilasion. Me li toutafe normal osi ki kan nou pe koz enn alians, ki evidan ki nou bizin osi ariv a enn lakor lor partaz de bann investitir. Me kouma zot inn trouve zordi, nou pa finn vinn dir tou bann pos de responsabilite, kisannla ki pou okip tou sa bann pos de responsabilite, nou mansionn de azordi. Parski pou nou, ankor enn fwa, li demontre ki pa priorite, se pa pran gato, partaze, sa pou twa, sa pou mwa, kouma lot kote inn fer. Me sete sirtou le program, lavizion, e ki manier nou fer Lil Moris atenn enn lot nivo de progre e de devlopman. E donk, an kour de rout, evidaman, nou pou donn bann lezot informasion an se ki sazi lalians. Mintnan, mo dir, e lepep pe atann, parski kan lapopilasion trouv apre ki lalians ant enn tret ek enn viser inn fer, nou get zot konportman. Premierman, zot pe koz gran gran koze de demokrasi, zot pou al elarzi lespas demokratik. E la, petet mo kapav konpran Paul Bérenger. Parski kan li dir elarzi, mo gagn linpresion se lekontrer ki pou arive. Dayer, kan li dir zame, ou kone, se pa zame, se lekontrer ki arive. Me lamanier ki zot inn konport zot, ferm leparlman. Lor 10 mwa, 8 mwa, parlman ferme. Inik sa dan listwar parlmanter de nou pei. An konplisite. E sirtou alepok kot Paul Bérenger ti lider de lopozision. Kot li ena enn responsabilite konstitisionel ki li pa'nn ranpli. Li'nn trair lor sa responsabilite la. Li'nn fer sanblan. E zordi, apre lalians, nou get sa bann insilt, sa manier ki pe adres bann zournalis, ki manier pe atak lapres, parski ena efektivman bann kestion a ki zot pa kapav reponn. Parski zot kone azordi, zot pena bann argiman pou vinn zistifie enn tel alians. Me li bien, bien grav. E se poukwa, kan nou finn ralie deryer Sir Anerood Jugnauth, e tou dimoun kone. Mo dir li parski li enn fe indeniab, ki li enn om de parol avan tou. Li enn om de konviksion. Kan li pran bann langazman, li realiz so bann langazman. Li'nn deza montre dan lepase li enn om de vizion. E tou dimoun konn so bilan. Pena pou prouve lor. Isi, avek Sir Anerood, kamarad Xavier, ki ena enn pase, ki'nn dan politik, asim boukou de responsabilite tre inportan, ki pe aport li, so lekip, so lexperyans, kamarad Ivan, don lasinserite koz par limem, avek lekouraz kot li'nn pran pozision klerman, e se laprev ki li montre li ek so lekip, se pa bann dimoun ki pe rod bout, parski si ti pe rod bout, li ti si fasil. Me li pe montre ki li enn om de prinsip e determine. E mo pena dout kan ou trouv isi, Sir Anerood avek lekip ki ena, be nou inspir konfians total pou lapopilasion. Lot kote, mo dir, enn viser avan tou, enn tret, eski la ou gagn enn dimoun ki pou ena enn gran responsabilite, ki dan lepase inn tromatiz lapopilasion avek so bann mezir, sirtou kot inn fer bann pov vinn pli pov, inn fer laklas mwayenn detrip laklas mwayenn, me se enn koktel explozif ki ena lot kote. Se enn maryaz indeskriptib ki pou amenn lekao, ki pou, dan zot mem zot instab, parski ou trouv deza bann diverzans, E lefe mem ki met enn komite, mo apel sa komite de dezas, mwa, hein. Se parski zot pe trouv dezas la pe vini zot mem. Alor, nou, nou determine, nou, dan nou mision, premierman, pou al met lord. Paul Bérenger mem ti dir, depi 2005, li pe dir, Navin Ramgoolam, li pouri sa pei la. Me nou, li, li'nn vann lalit, li'nn al ek pouritir, nou, nou pe kontigne. Nou sime drwat, nou pe azir lor prinsip, nou determine, e nou pe al met, premie kiksoz nou pou fer, se met lord dan gouvernman, dan bann institision ki pouri. Nou determine pou fasonn le destin de nou pei ver enn meyer lavenir pou tou Morisien, tou kominote, tou nou bann konpatriot. E kouma nou ti fer li dan lepase, nou langazman anver lepep, se ankor enn fwa al fer enn mirak ekonomik. Mo pa pou rant dan bann detay azordi, me mo ti a kontan dir, e mo swe, se ki nou, laresponsabilite ki'nn donn mwa personelman, par le Prezidan de la Repiblik, kom le lider, le nouvo lider de lopozision, mo swe, se ki si zot pe koz, lot kote, zot pe koz elarzi lespas demokratik, me ala enn lokazion pou zot vreman montre si zot oule vreman elarzi lespas demokratik. Le parlman pe sipoze zwenn le 7 oktob, me ki li zwenn, omwin, les vre parti lopozision mintnan zwe so rol de lopozision. Mo pou termine par dir a lapopilasion ki nou, nou pe prepar, apar nou ki la, ki inspir konfians, nou pe prepar enn lekip ki pou avek nou dan sa mision ki nou fixe, pou al netwaye, pou al redonn konfians, pou al fer enn veritab zistis sosial, pou amenn bann nouvo, pou kre bann nouvo sekter de devlopman, kom bann pilie de lekonomi, pou lazenes ki retrouv zot, kreasion danplwa, konfians o nivo de lanvironnman, pou kapav ena plis dinvestisman. Me pou se fer, evidaman, li pa zis nou ki la, se tou enn lekip. Sa seki nou pe trouve avek nou zordi, se an parti. E nou le ki nou ena bann meyer konpetans, bann dimoun ki pou kapav nou travay ansam. E tou dimoun kone. Mwa, mo konn kamarad Xavier depi enn bon bout letan. Xavier inn travay avek Sir Anerood Jugnauth dan gouvernman dan lepase. Ivan, nou relasion, li ankor, mo bizin dir, de long dat e nou antann nou tre bien. Me apar sa, nou le ena enn lekip kot ena bann dimoun de kalib ki demin, parski ena enn gran defi pou bizin al releve. Enn imans defi, parski kan pei inn azenou, kan pei inn pouri, kan pei inn fini, be, nou pou al fer li kouma nou fer dan lepase avek tou bann kamarad. Se poukwa, avek le leadership bien for ki nou ena zordi, eklere, vizioner, e kot enn Premie Minis pou ena le plin pouvwar e ki pou travay avek tou bann partner de lalians, nou pou ale pou pran desizion. E ou kone kouma Sir Anerood Jugnauth, Li pa, kontrerman a seki inn deza dir par lansien vis-prezidan de la Repiblik, Claude Ramgoolam, ki li pran desizion a pa de torti. Sa, nou kone ki manier li transe, ki manier li travay avek enn rapidite. Be, nou, lekip Lalians Lepep, li pou lepep e nou avek lepep. E mo dir, vre pouvwar, li pa dan nou lame, li ni dan lame Ramgoolam e Bérenger. Vre pouvwar, li dan lame lepep. E se lepep, kan linn ariv zordi a enn tournan de so listwar, kan linn ariv a enn lakrwaze, li pou bizin swazir ki sime li pou pran. Me mo pena absoliman okenn dout, lepep intelizan, lepep servi so lespri, e avek Sir Anerood Jugnauth, avek Xavier, avek Ivan, nou fer konfians a lintelizans de lapopilasion pou ki nou realiz le ve ki lapopilasion inn exprime deza kan nou trouv li lor terin, pou ki amenn enn vre sanzman. Mersi.